Qhov ntawm nej pom no na, ob thaum tshuaj no yog tshuaj kub hnyiab na. Tam sim no nyob rau Nyab Laj, ceev fwm lawv txwv heev na, txwv ntsuj nruj dhau lawm, tsis pub muag cov tshuaj no na. Ob thaum no twb yog cov tshuaj tshaj uas yuav los ua ntej xwb. Mus yuav cov no ces tshuaj kub hnyiab na, ib thaum 100. Tam sim no lawv txwv nruj kawg nkaus na. Ceev fwm lawv txwv nruj kawg nkaus tsis pub muag cov tshuaj no coj los tsuag nroj na. Vim tias muag cov tshuaj no coj los tsuag nroj no ces peb cov Hmoob no nyiam nyiam muab coj los haus thiab nws muaj tshuaj txhaum ntau dhau lawm na. Tsuag cov tshuaj no ces nws yuav muaj ntau yam mob, nom tswv luag kho tsis tau, tsis tau muaj tshuaj kho los na. Lawv txwv tsis pub yuav cov tshuaj coj los tsuag no na.